a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nauhinnat on firma vai saitin puolesta sellaiselle ihmiselle, jossa teimit se saiti heaksi vai firma heaksi mitäkin. Ja se ensimmäinen päris yllättävä, että kaiken populaarisen blogin pitäjä Annika Summel. Oho. Sinä itse. Sitä mä en tiennytkin. Se oli yllätys. Oho. Niin. Näitä. Se oli yllätys, eh? Järkminen on köikee osa Vötlikun ponsunakas 2010. Kessä voits olla siellä, kun tää ikka on. Se istuu siellä, aga kessä oleks köikee rohkeammin osa Vötlikun yritystellä. Madman. Tänä siis sä oot siis verran viilinen. Sitten meillä on siinä yksi sellainen auhint, missä on joku firmaten suhteessa, kessä on aittanut ja kaasa elänyt paljon firma ja saitin puolesta. Ja Allon nimi Mitri Uiba. Sitten meillä on yksi sellainen yllättäen täällä viimeinen. Saat sinne yhdelle tyypille vai koostyöpartnerille. No tekelikult ei koostyöpartnerille, vaan inimiselle, kes on möjuttanut köikkiä teit kaake siellä istuu yhdellä vai teisellä viisillä. Ja meillä on sellainen tahvel siinä, kun köikin arvostettavamma konkurent 2010. Et temalle saatettiin kutse. Arnold Tokka. Ja tää kohdalle ei ilmunut ja mä kyttelen niin paljon vielä, että kun meillä oli ne kovemmat konfliktien lahentamiset, siinä mä en ollut itse syyti, vaan ne oli alkanut ennen mint. Et me kokkuleppisimme, tai tämä ytles, että kun saaks hea konjaki. Mä otsin sen kaasa, että mä möttäs sitä ikka tuleeks tänään, aga nyt voi olla keekin teissä saada ottaa kaasaa ja antaa temalle. Vai homme se on täällä. Heillä onkaan joulupinta täällä. Nentällä. Joo. Voi olla helistämme. Yhinemä. Renkku tuleb kinkki võtma. Tada! Aitäh, jõulukke! Silmad kinni võtma. Jah. Vaata, teeme niimoodi, et siis võtab alles järgine, kui lahti tehakse ära. Siis näevad. Ma tõi lahti, okei. Kõige seks. Juba, et jäädist ei lähe midagi tuleb kala. Üle, aga. Näita! Tõi üks asi. Vaadake! Sa on jäägi! Mis siit välja hüppab mu? Kus so juudes, siin saab midagi õhku lasta! Väga äge! Vanaaste ööl läheb. Siin on küllad. Korralik sõda tuleb. Miks on olnud? Siin tuli midagi. Mis see? Ei, ma arvan.
Lilladest tuleb. Oi! Näed, mulle vanni õhtu. Kirjutage oma blogides. Nii, siit tuli midagi. Mõmmi. See on tühi. Ei ole sinu sees. Oota. Keegi tuleb sealt välja. Oota. Vaata, näite kuhu. See läheb banaanide kokku hästi. Nii, siit saab juua. Aga see mul on. Vana kuld. Klassika, jah. Oi, viis orkadega. Tank saab. Videost pärast. Mis siin jäänud on? Võtta mõne väiksemad. Ei piilu niimoodi! Sa valid seal kohe. Ma võtan väiksemad, ei pea... Sa võtad väiksemad, nii. Lähme edasi, siis ei pea ju kaasast passima. Oi! Kurad, ma pean nüüd jalga tõmbama. Ma mõtlesin, mul on kaldu. Aftekale! Aftekale! Siin on mingi... Mis? See on midagi... Paljastub midagi... Midagi paljastub siin. Teised muidugi ei näe midagi, keegi aru ei saa. Pusle. No võt. Täna õhtune. Aga nüüd võime laiali siia laua peale ja hakkame mängima. Ära looda nii palju. No, oh. Seksna. See tõvad eristama. Right for seksna. Oi, kurat. Siia, seksi. Seksi, ma olen kaela selle. Läheb kolmpaneid, kui kakasid. See, mitte see, mis välja paistab. Aitäh! Siin on nii palju asju, et it's go to. Laua peale laiali siia. Nii, siin on natuke süüa. Süüa on siin. Siin on valk. Heits. Mis see on? Intensity. Nitrix oksiid, pump. Speed attack. Vitamin kompleks. Ja see on on panis ära, kui pääsime sisselt peatama. Väike sultis peatama.